Batc mbiauz. Dauh kengx jienv mbiauz cuotv loh. Mbuo gaengh daaih, da'gaanv jienv daaih, mbuo zuov jienv mbuo taux jienv daaih taux jienv mbuo mbatc mbiauz. Naaiv bun mbiauz nyanc gau diux, nyaiv i kuv diux duqv buo dauh mbiauz nor, gaanv daaih oc. Mv maaih gauh heuc jiex naaiv loh. Diux jiex zorng. Meih mangc ken dauh ken jienv mbiauz gaax, mbuo mv gaanv jienv daaih mbatc mangc gaax naaiv. Ih zanc naaiv ninh mbuo gorngv heuc, mbuo mienh waac maaih deix, maaih deix gorngv mbiauz-nzei nor, maaih deix gorngv mbiauz-sopv nor, duqv haaix joux waac zien fai oc. Naaiv mouc om deix nyei namx nyei oc hitv naaiv. Daaih ken jienv mbiauz cuotv loh. Mbuo gaax ndau wuov. Naaiv mangc gaax mbiauz. Longc duqv lorqc, mv zuqc ndorqc lorqc dauh naaiv. Ih maaih nyei mv baac mv zuqc ndorqc lorqc, mangc mangc mbuo hiuv duqv oc, mv zuqc ndorqc oc. Wuov jiex deix naaic ninh mbuo buatc la'bieiv camv daaih ninh maiv doic njiec ga'ndiev aiv oc. Yie jiex jauv-hleix jauv guaax zoi njiec ndiev ndoqv. Wuov ninh gamh nziex la'bieiv deix naaiv njiec ndiev aiv ndoqv hlen mbatc oc. Ninh gorngv, mv zuqc naaiv, nyei i kuv diux duqv buo dauh mbiauz nor dongh naaiv loh wuov. Taux jienv mbiauz com cov cuotv wuov.